Hello? Hello? Babe. Babe. Lo di kënë yïn? Kën kërac. Yïn ca loi mïth kërac rëët ya, walai ya. I miss you too. Cï ŋic kë tɔ̈u kë kɔp rɔ loi mɛn, miäk dë, miäk bï ya birthday di, birthday di akɔp loi miäk. Oh, wow. So yen, aya kɔɔr can ba bɛ̈n miäk birthday di, ca tïŋ, wek kööl yen dhiëth ɛn, wek kööl yen ya piɔ̈u miäk birthday di, ca tïŋ. Okay, du diɛ, cï ŋic ë yïn ya lui surprise. I love you, babe. Babe, thiëc nou ku cïn ajɔ bɛ̈i madɛn të ca ŋic, ha? Du diɛ, babe, buk guɔ lɔ, piɔ̈u ca rɛ̈ɛ̈r. Buk lɔ, buk jɔ lɔ nou. Nɛn të lɛ̈ɛ̈r ɛn të pan ë surprise. Ba loi surprise? Ba loi surprise. Ke wën, yöŋ ë cït wën ya yök. Ye paan ŋa? Du diɛ, babe, atɔ̈. Babe, wɔ cï cop tënë wën. Ye nou kënë të ca ŋic. Happy birthday. Thank you so much. Cï nɔŋ 31. Guess what? What? I don't know, babe. Okay, bï cin. Ë mukɛr. Mukɛr. Mukɛr rëër. Wɔ cï lui date for long. Ë mukɛr ŋu ka? Cïn kë cï nyuɔ̈th nhial kërot. Ë mukɛr ŋu ka? Ake rëër birthday gift. Mukɛr riɛny? Yeah. Riɛny? Mukɛr riɛny? Yeah. Ai. Yïn ca këdäŋ arëët, babe. Ai. Don't worry. Thank you. Duru nhial. Riɛny. Happy birthday to me. Happy birthday, dear babe. Happy birthday to me. How old are you now? Happy birthday. How old are you now? Wetin be this? Wetin be this? What? Yen ŋu kënë man? Eh? Ye ka ŋu ka? Wheelbarrow ye. Ye ŋu ka loi wheelbarrow ye ŋu? Eh? Kënë ye ka ŋu ka? Eh? Babe, këriëëc ëbɛ̈n mïth gɔ̈k kï ca dhiɛɛt thïn. Ye kë ba dhiɛɛt ke mɔŋö? So, kööl däŋ ayïn bï riɔ̈ndu jɔ kɔɔr, këriëëc bï rɛc gɔl kë koor. Cï man wa, aca tɔ̈ class thukul yïn kɔɔr gɔl class one. Nhialic. Ŋö raan go jɔ pial Nhialic. Mɛnh jur, mɛnh jur ëbën, abɔ̈ yïn iPhone, ku kën ayïn dhiëët. Yak tïŋda. Yen ŋö kën? Ajila, ku wheelbarrow. Piny kan aya them ku bär yï nɔm. Piny kan aya them ku bär rot thek, ku acï agam bɔ̈ ke luɔi piny nɔm, ke ben agam.